Hello, sathi khan, apni khan bhal na? Moi bishi bhal ase, ekta notun video loina ase. Bishi gorom ase Mon Town te. Moi ekta phone sabole ahina ase yate. To etu phone store toh apni khan ke, mobile la store toh apni khan ke dikhai dibo. Etu Mon Town ase, location, thik location ki ase koile toh, etu SBI bank side para ahe. Aro etu Vishal pongjo side te, Vishal side te jai. To Vishal na pongji na, Vishal pongji thik jaga te enia dukan khan olop enia pabo, kapra khan ki ki la na. To etu left side te, left, Vishal na pongji na enia ase de. Enia etu la dukan apni khan ke etu la store toh dikhibole pabo. Etu MBI Phoenix koina, MBI Phoenix koina apni khan ke etu la store pabo. To yate toh hoishe koile toh ekdam alag, matlab na, ki koi, phone toh second hand phone khan ase, hoile bi public karne ekdam affordable price khan ase. Apni khan ke etu yate iPhone bi dikhibo pabo. iPhone 11 ase etu. Etu 17,500 ase. Apni lobole ase koina moi la side para ahi ase koile apni ke 16,500 para bi pai jabo koina etu clearly koi di ase de. Aro etu hai nohoi na moi la side para kiman jon ahibo apni khan ke price tu hoishe koile toh 12ta komti para pabo. Aro etu hai nohoi na moi la side para kiman jon ahe etu manu khan ke first 10 customers ke malik para koi ase, earpiece bi free para first 10 customers ke moi la side para aha khan ke enia dibo. Etu bi price tu hoishe koile toh, earpiece la price tu hoishe koile toh 700, 800 laga, etu apni ke free para gift di dibo. Moi la side para kun ahibo na, etu manu khan ke koina koi ase. To phone khan toh sabi enia ase. Oppo ase, Redmi ase, Vivo ase na, etu Nothing ase etu khan toh. Na ase de. iPhone khan toh etu ase, iPhone 11 na. Aro etu ase Nothing toh. Moi la phone bi Nothing ase de. To etu Nothing toh ajikali toh bishi manu cholabole mon ase aro cholai ase. Mane camera khan bi bhal ase, recording toh eneka bhal ase, smooth ase cholabole aro. Etu karne storage bi aro ekdam mane ami khan karne pongji de. Etu karne even moi para bi etu khan toh cholai ase. Aro OnePlus toh sabi etu. Bishi manu OnePlus cholake khushi pai ase ajikali toh chokra chokri khan. Price toh sabi 18,000 ase. Hoile bi apni moi la side para ahina lobole ase koile toh product khan discount kuribole try kuribo. Hoi toh, notun etu OnePlus apni notun sida lobo koile toh 43,000 plus ase ena hoise koile etu la price toh. Hoile bi etu toh second hand nishina nohoi kena etu sabole opor para bi eneka condition bhal ase aro moi chola bi cholai ase, ekta moi bi loi loina ase phone. Etu karne apni khan bi tate jaina ahina visit kuribi koina etu koi di ase. Aro Mon Town te ahibole para manu khan, Konyak manu khan especially, bishi bhag toh Konyak bohe Mon te 99% toh. Etu karne apni khan kiman jon moi la side para ahe, apni khan ke moi bishi khushi pabo. Aro moi la side para customer bishi ahi ase koile, malik para call kurise koile toh, moi etu thik pongji apni khan ke bi moi log kuribo, apni khan ke bi moi khushi kotha toh kobo koina. Aro apni khan ekelogte video te olabo koina etu koi di ase. To eneka phone la toh ena dikhai di ase apni khan ke. Eman tak video toh ena koi dibo, tai la dukan aha nam te apni khan ke notun update bi alak alak jaga la bi dikhai thakibo. Aro aji etu laga Phoenix laga mobile store apni khan ke etu eman tak moi koina short video te khatam kuri di ase. Moi la side para para tak visit kuribi. Alak phone kobo le toh, mane etia moi phone khan sa hisab te toh, moi aro alak alak jaga te visit kura hisab te toh hoise koile toh, apni toh notun phone lobole toh, RAM toh chotu ase aro price toh bishi uthai jai ase. Mane same phone hoile bi price toh bishi uthai jai ase. Etu karne yate ahina apni etu khan loa toh best hobo apni karne koina moi la experience bi mix kurina apni khan ke etu koi di ase. Thank you so much for watching and God bless you all.